Hoy en este video te voy a mostrar lo que son baterías para monitores, para luces que utilices cuando estás haciendo tus videos. Desde la marca Viltrox esta luz. Y pues vamos a hacer lo que es la demostración de cómo funcionan. Pero voy a mostrarte cómo vienen. Miren, yo compré el par porque las venden por par. Y pues no están muy caras, están baratas. Yo voy a dejar el link en el video por si lo quieres comprar. Vean, así vienen dos baterías. Claro, vienen selladas y pues el producto es hecho en China. Viene un menú, quiero decir un manual en la caja, que ya lo vamos a leer pronto. Después lo vamos a leer, ahorita no. Mire, viene el cable para cargarlas. Viene la batería. Miren esta batería, miren cómo es de grande. Es pesada. Trae el porcentaje, trae el porcentaje de acá, de a este lado. Bueno, trae el porcentaje en esta pantallita. Vamos a apretar acá. 7.6 voltios. Todavía tiene 1, 2, 3 barritas. Y vamos a acá lo que nos interesa, de cuánto miliamperios es de 8800. Vean, trae también lo que es esta parte de acá, entrada de tipo C y micro para poder cargar esta batería. También te puede servir como un power bank para que cargues tu teléfono. Vamos a hacer la prueba. Sí. Bueno, vamos a conectar un cable para ver si carga la batería. Tenemos el cable, nos vamos a conectar el que trae. Vamos a conectarle este en la salida, en la entrada tipo C, para ver si carga. Y efectivamente está cargando. Como puedes ver, está cargando la batería. Y pues ya saben que el otro es hace la misma función de cargar. Ahora vamos a hacer las pruebas. Pruebas de que si funciona la batería. Aquí tenemos un monitor de la marca Fieldworld. Y ahora vamos a conectar lo que es la batería. Vamos a quitarle la batería. Miren qué pequeña esta batería. Esta batería pues es de... Vamos a ver de cuántos miliamperios es. Bueno, viene todo en chino. Vamos a ver si podemos hacer zoom. 2200 amperios. A 8000 es bastante la diferencia. Ahora vamos a colocar nuestra batería. Y ahí pues ya quedó. Ahora vamos a encender el monitor. Y ahí lo tenemos. Funcionando. Ahorita no tenemos señal. Por eso no podemos ver nada en la pantalla. Vamos a apagarlo. Vamos a sacarlo. Y vamos a hacer la prueba con la luz que teníamos por acá. Vamos a hacer la prueba con esta luz. Ahí está puesta. Y vamos a encenderla. Y sí, funciona como debe ser. Vamos a apagarlo. Quitarlo.
recuerden, voy a dejar el link en la descripción del video para que puedas comprar estas baterías. Están hechas especialmente para monitores, para luces y todo tipo de electrodoméstico que use este tipo de batería NP F980. Vamos a enseñarte cómo es que viene este paquete. Esta batería, viene esta otra batería. Como te dije, link en el video para que puedas comprarla. Así viene este cable y ahí está lo que es el paquete de baterías. Voy a mostrarte también cómo es que puedes cargar tu teléfono. Vamos a buscar un teléfono por acá. Andamos buscando un teléfono para poder mostrarte cómo es que funciona. Bueno, ya encontramos uno. Como te dije, lo puedes usar como power bank para poder cargar tu teléfono. Este es el cable que viene con la batería. Entradas USB-C, salida. Ahora conectamos este acá, conectamos nuestro teléfono, pero este no me va a dar resultado porque trae de este tipo de cable. Bueno, por aquí tengo algo que sí me va a funcionar. Ahora sí, aquí tenemos una tablet que trae la misma conexión. Vamos a cargarla y pueden ver la lucecita que ahí está cargando. ¿Ven? Puede funcionar también como un power bank. Así que si les gustó el video, pues suscríbanse, cliquen en la campanita de notificaciones para que reciban las notificaciones pues de cuando estoy subiendo un nuevo video. Y pues link acá en el video para que puedas comprar este par de baterías. Así que nos vemos en otro nuevo video.